Tere õhtust! Täna ilmunud uus statistika aastaraamat Tallinn arvudes 2021 annab hea ülevaate, kuidas pealinna rahvastik on suurenenud 20 aastat järjest, ületades praegu juba 445 600 piiri. Tänane esimene sügise päev tõi Tallinnasse Tartu linnapea, et tugevdada Tartu ja Tallinna koostööd. Narvast sai aga täna sügis pealinn. Tallinn nõudis, et kolmapäeval 22. septembril alustavad. Autovabal päeval pöörati rohkem tähelepanu keskkonda säästvatele liikumisviisidele, sealhulgas turvalisele tõuksidega sõitmisele. Võib-olla tänaval tundub juba naljakas, et tõukrattur on igal pool, pole isegi liiga palju vahepeal, aga on ka inimesi, kes pole läinud, kes ei tea ja me oleme siin selleks, et aidata just neid. Tallinna loomaaias tähistati ninasarvikute pidupäeva, rahvusvahelist ninasarvikute päeva. Ninasarvik on ikka üks lemmik loomadest lausa. No üks nendest ikka. Tallinn saab aastal 2023 Euroopa rohelise pealinna tiitli ja kõigest aasta hiljem 2024. aastal saab Tartust Euroopa kultuuripealinn. Just need kaks tiitlit tõid täna hommikul mõlema linna Meerit Balti jaama kohtumisele. Linnad vahetavad vastastikku keskkonnasõbraliku kultuuri ja seda kinnitati ka lepinguga. Tänane hommik kell on kohe 11 saamas. Kõnniminan Balti jaama turul ja mida ma näen? Kahe linna tähtsad ninad on siia kohale tulnud ja tundub, et mitte head paremat ostma. Mis toimub, tahaks küsida? Vaatame, kas linna rahvas teab. Kogemata täitsa tuli, ma tunnen küll, et linna peab Tartu ja Tallinna oma. Aga mis siin toimub, ma ei tea, siis laps tahab lihtsalt teada, kuulata see orkestri muusikat. Just puhkpilli orkester kõik üles rivistatud. Põnev! Põnev, ma loodan, ootame siis. Kas te teate, mis siin toimub? Vaadake, linna pead on kõik kaetud välja. Ei tea. Tallinna linnapea. Linnapea on, aga muud ma ei tea. Siin on ka Urmas Klaas Tartu linnapea. Hakkavad linnapeaid vahetama või? Oot, mina ka praegu väga hästi ette ei kujuta, aga vaadake, orkester on kõik välja aetud. Midagi tähtsat toimub? Ei tea. Aga kavatsete ikkagi siia jääda ja vaadata? Ei, mis siin vaadata on? Oma silm on kuningas. Ei, no neid on alati nähtud. Tegelikult sõitis Tartu linnapea pealinna selleks, et koos Mihail Kõlvartiga allkirjastada Euroopa rohelise pealinna Tallinn 2023 ja Euroopa kultuuri pealinna Tartu 2024 koostööleping. See tähendab seda, et me teeme Tartu kui Euroopa kultuuripealinna Tallinnas nähtavamaks ja Tallinna kui Euroopa rohelise pealinna Tartus ja Lõuna-Eesis nähtavamaks. Need maamärgid on küll märgid, mis räägivad sellest olulisest tiitlist, aga seal taga ja ka lepingu sees on ikkagi tihe ja sügav koostöö selleks, et tõepoolest vahetada kogemus ja teha koostööd rohelise linnajuhtimise mudeli alal vastastikku kogemusi vahetada. Aga ka Tallinnal on mida jagada, et me olime Euroopa kultuuri pealinn 2011 ja meil on loomulikult suur kogemus. Me saame loomulikult olla heaks koostööpartneriks, rääkimata sellest, et Tallinn on suur rahvusvaheline värav kogu Eestile. Ettevõtlike loomeinimeste seas hästi tuntud Tallinna loomeinkubaator laiendab oma haaret. Kuna kaasajal nõuab üha suuremat tähelepanu taaskasutus ja säästlik eluviis, muudetakse see loomeinimesi ühendav inkubaator loome- ja ringmajanduskeskuseks. Loomeinkubaator, mis praegu Veereni tänaval tegutseb, saab ülesandeid juurde. Seni on siit välja kasvanud kitsama valdkonna ettevõtted. Me aitame ettevõtjaid, kellel on juba olemas mingisugune idee ja esimesed müügid ehk katsetused tehtud. Meie siis aitame kujundada nende ärimudeleid, viime neid kokku mentoritega ja siis abistame siin koha peal. Üleminek toob endaga kaasa ka uue hoone ehitamise Poldri 3 paekivimajasse. Loomeinkubaator nimetatakse ümber loome- ja ringmajanduskeskuseks. Sellega lisandub ka täiesti uus valdkond, millega tegeleda. Väga palju nagu tekstiilijäätmetest ju praegu ikkagi leiab juba uus kasutust ja kui me suudame nagu järjest ja järjest rohkem tekitada sellist olukorda, et kellegi vana on kellegi uus, siis ma arvan, et mina usun isegi sellise mõtlemise nagu majandusliku sisusse ja ma arvan, et see ei ole tuleviku vaates, on ta pigem ettevõtlus kui kulu. Rohepööre on Tallinna valik ja üksele pöörde valdkond ja ringmajandus. Sellega muutub ka praeguse inkubaatori töö.
Me just ootamegi siis enda juurde selliseid ettevõtteid, kes majandavad jätkusuutlikult, on huvitatud ringmajandusest, et me siis niimoodi koos saaksime kasvada. Mitmele põlvkonnale tallinlastest hästi tuntud huvikeskus Kullo ootab uuesti sündi. Ligi 45 aastat vana Kullo hoone Mustamäe teel on kahjuks ajale jalgu jäänud. Linn plaanib selle asemel ehitada kaasaegse ja võimaluste rohke huvikooli maja. Seetõttu kuulutatigi välja arhitektuurikonkurss. Tallinna huvikeskuse Kullo vana amortiseerunud hoone piirab huvitegevuse läbiviimist, mis tõttu lammutatakse see hoone maha ja kavandatakse rajada huvikoolile uus kaasaegne ja funktsionaalne hoone. Maja on väljast väsinud ja seest väsinud, et selleks, et huviharidus saaks jätkuvalt kvaliteetselt anda ja meil oleks ka võimalus laienemiseks, on kindlasti vaja uusi ruume. Kuid millise hoone võiks saada endale Eesti suurim ja vanim huvikool, kus täna tegutseb üle 60 erineva huviringi? Leidmaks parimat arhitektuurilist lahendust on alanud ideekonkurss. Juba on ka uuritud, millised on kohalik elanike ootused. Esimest korda tegime teenuse disaini alusel siis sellise projekti, kus küsitlesime kõiki praeguseid kasutajaid, tulevaseid kasutajaid, Kristiine elanike, et mida nemad siis nagu arvavad, kuidas peaks maja välja nägema. Elanikud on avaldanud, et huvikool võiks olla kindlasti avaram kui praegune. Muidugi ka kaasaegsem ja erinevaid saale ning klassiruume võiks saada rist kasutada. Plaan on Kullo uude hoonesse kolida ka Kristiine huvikeskus ning rajada sinna keskraamatukogu haruraamatukogu. Minu isiklik nägemus on see, et kindlasti tuleb uuel keskusel kasutada ka Kullo ümber oleva Löömenru pargi võimalusi. Täna väljas õppetegevused, välitegevused, eriti COVID-i viirusepuhangu perioodil on uus suund. Kava kohaselt peaks uus hoone valmima 2025. aasta märtsiks. Täna on rahvusvaheline auto vaba päev. Sel puhul jättis nii mõnigi autojuht oma auto koju ja sõitis tööle kas ühistranspordi või jalgrattaga, võibolla ka elektritõukerattaga. Muuhulgas oli täna Tallinnas võimalus läbida ka elektritõukerattaga sõitmise kursus. Viimastel aastatel populaarsust kogunud elektritõukerattad on heaks alternatiiviks autole. Seda muidugi ohutult liigeldes. Kuigi mõõdunud hooajaks oli vastu võetud mitmeid uusi seadusi nagu piirkiirus ja üksi sõitmine, pole tõukeratastega juhtunud õnnetused haruldased ka nüüd. Kui me sõidame kõnni tee peal, seal on jalakäijad, me peame sinna ära mahtuma. Nurgatagused, me ei näe sinna taha, tuleb hoog maha võtta. Sama nagu tee olukord. Et kas see kõnnitee läheb edasi, kas see jalgrattatee on olemas siin, kõik need asjad mängivad rolli. Me kipume ära unustama, et me peaks olema kained, aga juhtub ka nii, et alkoholi joobes inimesed ikkagi lähevad sõitma. Autovabal päeval püütakse vähendada liiklust linnas terve päeva jooksul, et linlased saaksid tunda, milline oleks meie linn vähesema autoliiklusega. Autovaba päev on rahvusvaheliselt Euroopas tähistatud juba 20 aastat ja Tallinnas juba üle 10 aasta. Ja teda on vaja sellepärast, et inimesed liiguks jala rohkem keskkonnasäästlike liikumisvahenditega ja hoiaks see läbi oma tervist. Autovaba päeva jooksul toimub veel mitmeid põnevaid üritusi, nagu näitus heast tänavaruumist, linnaorienteerumine ning elektritõukeratasta kiirkursus. Siin reidi teel toimuvad elektritõukeratta kiirkursused, aga õppida saab ka elektrilist rula ja üks ratast. Räägime siis sellest, mida arvestama, millega arvestama, kas äärgi võib olla ohtlik, kas ülekiurajal tasub lasta auto läbi või panna ikka esimesena üle, kui sul kõnnib ees vanatedikene koeraga, siis sa võid arvestada, et see koer võib joosta diagonaalis üle tee sulle ette. Autovaba päev on osa liikumiskuust, mille jooksul saab osa võtta mitmetest toredatest üritustest üle linna. Täpsema info leiate Tallinna linna kodulehelt. Täna peeti Tallinna loomaaias rahvusvahelist ninasarvikute päeva. Kellel aga täna polnud mahti sinna minna, saab seda teha ka eeloleval laupäeval. Siis näeb täpselt keskpäeval oma silmaga, kuidas ninasarvikuid treenitakse. Vaatamist väärib ka see, kuidas loomade eest hoolitsetakse. Ühelga palun, mis toob teid täna siia ninasarviku päevale? Vaid olnud üksinda, ma tulin lausa koos tudengitega Tallinna ülikoodist, et tegemist on tulevaste klassiõpetajatega ja täna me siis tutvume kollektsioonidega ja ka ninasarvikutega. No tulin ikka ninasarvikuid vaatama ja teisi loomi ka tutvuma, et kuidas nad siin elavad ja üldse looduses, et nende ajaloost ja kõigest.
Ninasarvik on ikka üks lemmikloomadest lausa. No üks nendest ikka. Ninasarvikute päeva tähistas Tallinna loomaaedana ninasarvikute tunniga, kus sai loomadest palju uusi teadmisi. Ell on see kutsutud tähistamaks siis ninasarvikute olulisust, et tuua neile natukene rohkem tähelepanu, kuna tegemist on ikkagi looduses kaduvate liikidega või loomadega. No kui hull see olukord on siis? No see oleneb natukene liigist, et sel aastal küll olukord on olnud stabiilne, et ei ole olnud suuremaid kõikumisi ninasarvikute arvukuses, kuid varasemalt siiski salaküttimises tingituna on ninasarvikute arvukus ikkagi väga suures languses olnud. Osa inimese usub endiselt, et ninasarvikus arv on imetegeva toimega, mistõttu on loomad suures ohus. Me tegelikult ei poputa neid kuidagi teistmoodi kui igal teisel päeval, aga me lihtsalt ütlesime teile selle kellaaja, kunas tuleb kohale tulla ja vaadata seda, et mismoodi meie ninasarvikutele süüa antakse ja mis see täpselt siis seal nende menüüs on. Tähtsal päeval oli kohal ka elektroonika seadmete ümber töötlemist edendav ettevõtte Ringi, kes annetab perioodil 20-26 september iga nende juures tehtud ostu pealt 1 euro looma- ja ninasarvikutele. Ilmselgelt on sellest palju abi või kuidas te loodate? Kindlasti, et selles suhtes loomad meile kõigile ju meeldivad. Täiesti tore juhus on ka see, et ka meie logoks on ninasarvik ja seda enam on rõõm siin täna olla ja neid loomi toetada. Sügis on juba igati oma õigustesse astunud ja selle tõestuseks on ka lähipäevade ilmateade. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, võib esineda udu. Puhub nõrk ja muutliku suunaga tuul, õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb, kuid ilm püsib sajuta. Kagu- ja lõunatuul tugevneb 5-10, puhanguti kuni 13 meetrini sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur 6-7 kraadi. Reede päeval enamasti pilves, aga olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-11 kraadi. Laupäeva öösel on pilves ja sajab vihma. Õhutemperatuur 7-9 kraadi. Laupäeva enne lõunal on pilves ja sajab vähest vihma. Pärast lõunal on vahelduva pilvisusega, saju võimalus on väike. Õhutemperatuur on 11-12 kraadi. Sellised saidki kolmapäevased Tallinna uudised. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ja ilusat hilisõhtul algavat sügist teile kõigile. Kohtume homme!